Whakakai mo le awangoa. O lo goa o le urupane. Ia ile a whianga leo whanga ile Fa'asaleleaga Nu. 4. Ia whakakai le aso le ua. Whakaunguinga foi ia le roadshow foi ia le mako wang whaufai whakokua le kua SAMOA kasi. So mako kumalo nei. Ia whakakai o mosi a wangoa ka ua e. Whaalongalongo e foi so mako kumalo le kele foi o tamama ki ngā makua. Ia ele whai o ngā wai iso whamoe moe le mako wang whaufai. Ia leo whakaunguinga so mako kumalo le so. Ene whaua whailoa foi le ngā wakaua le wang whaufai. Ia ole mole maua ia ma le mauki ngoa e silafia foi ele kumalo ia me se foi o mako ngoi sawa. Ia ki lele o ngā ole ro ke ki le milionga. Taru foi o ngā pura i mai le wang whaufai. Ia ua kele ia mea ka ua urai mai se mako kumalo le ngā kai whakoanga. Ia o keu inga foi o ngā kai whale ma wha aia se mako kumalo pe on sisile ele aku. Ele foi la o koe bol mawinga le yasu. Ia ele foi la koe whao popo le milionga ka lai le 2 milionga le kausanga. Ia e karipongu o se aki ngā ka ua kele ngei mo se mako kumalo. Ia pe o le mori maule le ngei yasu. Ia le mwhai lawa o ngā awesia la mako lango se mako. Ia ngā wha au whai. Ia whakokua le kua SAMOA kasi. Ia MANUIA ese o kako ngu MANUIA foi kumalo. Ia mese o kupulanga la lo vawa so kako ngu. Ia MANUIA kele ALOFA wa kako wang fa ia wa ho le fenga PALOTA ele. Ke kausanga ia MANUIA le yas.